Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, khususnya buat pemula, kalian pernah nggak mendengar suara asli burung walet langsung dari dalam kandang? Mungkin kita sering mendengar, tapi melalui flashdisk atau suara-suara yang sudah ada di YouTube ataupun di Google itu sudah biasa. Tapi suara yang asli dari suara anakan burungnya, kemarin waktu masuk ke dalam kandang, saya sempat merekam suara asli anakan burung walet. Pada kesempatan hari ini saya mau membagikan video suara asli anakan burung walet langsung dari dalam kandang yang saya rekam sendiri. Seperti apa suaranya, teman-teman? Mungkin ada yang penasaran suaranya, mungkin yang bisa edit suara bisa diedit. Saya akan membagikan videonya. Oke, kita dengarkan sama-sama. Suara asli burung walet